menandakan rasa syukur kami selaku anggota pusat tim sudah. Baik, terima kasih atas waktu yang diberikan oleh Mas Teguh. Assalamualaikum. Ya, yang merasa ganteng tolong melamat, yang merasa ganteng. Serahkan kepada dirinya langsung. Kamu lah. Saya mewakili untuk semua ya. Semoga bisa tambah maju sesuai dengan semuanya. Tambah maju juga untuk semua pesertanya, rekan-rekan semuanya, baik untuk yang desa SM ataupun yang ternak. Saya doakan ternaknya pun lancar, tidak ada gagal. Hasil ternaknya kumaha, ya burungnya juara dua semuanya. Ya, 5 menit lagi kita tar dulu korporasi nanti aja biar rame. 5 menit lagi kita lanjutkan, saya bisa lanjutkan ya Pak. Bocornya sing nambah. Kacar pusaka ya? Kacar pusaka. Luar biasa. Waktu di shooting gua ya salah. Mau itu ya di hadapannya. Wah, udah nafsu begitu. Ya, yang hafal udah yang hafal. Oke, ya, setuju ya. Dengan begitu kan
yang khususnya hari ini datang untuk meramaikan hari jadi Pusaka Tim yang ke-9. Tak lupa kami ucapkan terima kasih juga kepada semua sesepuh aparat yang berhubungan dengan adanya kegiatan lomba hari ini, yang senantiasa mendukung jalannya lomba dari pagi sampai siang hari ini. Dan mudah-mudahan semua sukses, baik kami selaku panitia, selaku tim juri, dan semoga semua yang datang ke sini berhak untuk mendapatkan prestasi. Ya, sangat berbahagia kembali saya kepada seluruh tim pendukung, ya, baik dari SF, BC yang hari ini berkesempatan hadir untuk merayakan hari jadi kami yang ke-9 tentunya. Ya, sangat berbahagia juga kami ucapkan terima kasih kepada komunitas Lovebird, Murai, Preci khususnya yang hari ini diadakan spesial BOB atau Best of the Best untuk komunitas yang saya sebutkan tadi. Ya, sekali lagi saya ucapkan terima kasih untuk semuanya yang sudah mendukung jalannya acara lomba perayaan ulang tahun Pusaka Tim yang ke-9. Sukses, salam Raja Wali Indonesia, dan jaya Pusaka Tim. Salsa BF Raja Wali Pancen Oye.